Jæja, hæ, ég heiti Magnea og kalla mig Prjónea og búin að gera það síðan 2017, lok 2017, þegar ég stofnaði Prjóna Instagram sem ég er þá búin að eiga í rúmlega 6 ár og ég hef alltaf fylgst svolítið mikið með YouTube síðan ég byrjaði að prjóna. Byrjaði svona að prjóna eitthvað alveg viti hérna. Alveg svona massíft kannski kringu 2015, svoleiðis. Þannig að vera svona 10 ára sem ég er búin að vera svona all in í prjónamálum eða bara prjóna ógeðslega mikið. Og ég hef alltaf horft svolítið á YouTube á alls konar vídeo. Sérstaklega svona fyrst voru það mest erlendir og svo hafa komið nokkri svona íslenskir inni og þeir sem eru ennþá að gera vídeo er kannski band og bækur sem eru mjög skemmtilegar, stúlkur fyrir norðan. Svo Linda vinkona mín, Barbanitt, hún hefur verið með vídeo. Linda, ég sagði Linda. Sérst að ég sé stressuð. Helga vinkona mín á Akranesi var lengi með og svo er Vatnsnesjarn verið með, hún Kristín og Systrabönd hefur líka verið með YouTube. Og svo svona það er helsta sem ég horft á kannski er The Knit Girls og Grocery Girls og Jude í Stranded Dye Works, hann er reyndar núna með aðeins öðruvísi YouTube, en mér finnst YouTube skemmtilegt og mér finnst gaman að fá svona innblöstur á YouTube og það er svona, mér finnst YouTube meira kannski eitthvað svona sem getur gert á með og ert að prjóna en Instagram er meira svona tekur hendurnar frá því að vera að prjóna. Þannig að mér langar, ég er búin að gera eitt vídeo á YouTube áður sem var svona kennslumyndband sokkasnáka, eða hvernig maður gerir sokka og sokkasnák. En núna langar mig að gera bara svona hvað ég er að gera. Smá svona innblástur af fólki sem gerir þetta einu sinni í viku, en ég sé nú kannski ekki alveg fram á það, en ég ætla bara að sjá hvernig ég fíla þessa upptöku og hvernig þetta gengur og hvort það var eitthvað viðbrögð eða kannski þetta bara fyrir mig að eiga hvað ég er að gera, en ég hef reyndar síðustu ára alltaf skrifað niður allt sem að ég hef gert og gera svona yfirlit yfir árið og svona lista verk í vinnslu og hvað mér langar að gera og svo ger ég alltaf svona hvað ég gera hverju ári. Hérna er til dæmis eitt svoleiðis listi frá 2023 þá er allt sem ég gerði að tekið það svona saman og setja á Instagram. Þannig að ég hef alltaf svona aðeins skrásett það sem ég er að gera, eða ekki alltaf, alls ekki alltaf. Ég náttúrulega sett alltaf fyrst rosalega mikið Ravelry, svo og náttúrulega Instagram, svo kannski síðan 2018 hef ég verið að halda utan þetta í svona bók. Þannig að, og bara alltaf saman bókin, bara skemmtilegt. Og ég ætla svona, aðeins að fara yfir hvað ég er búin að gera hérna í Q1 eða fyrsta hluta ársins. Fyrsta fjórðungi ársins, sjáum hvað leynist í pókunum í það. Ég ætla bara að sýna ykkur í alla pókana. Ég geymi öll verkin mín í pókum, þannig ég skal sýna ykkur það líka. Og kannski byrja bara á því sem ég svona eiginlega prjónaði á þessu ári. Það er ekkert rosalega mikið. Ég kláraði eitt stórt sjal sem heitir Vertices Unite. Það er frammi. Rosa tilbúin. Ekki eins og með sjalið. En ég er búin að sýna það mjög mikið á Instagram og eitthvað. Vertices Unite, mjög skemmtilegt sjal eftir Stephen West og svo sokka. Það sýnir ykkur sokkana, svo næði bara sjalið. Sko, ég er nefnilega svona lúmst að undirbúa, ekkert lúmst, bara alls ekkert lúmst. Ég er undirbúa að prófa að vera prjónakennari. Ég er kennari, en ég hef aldrei verið prjónakennari, þannig að núna á prjónagleðinu og Blönduósi er ég að fara að kenna mismunandi hæla. Sokkaprjóni og tala eitthvað sokkaprjón sem er mjög skemmtilegt og ég er mikil sokkaprjónukona og nokkur búin að stinga upp og ég breyti nafninu úr prjónea í sokknea en ég prófaði að gera svona svolítið grófa sokka ég ætla þetta svona DK þannig ég gerði þetta á 3 mm þetta er eitthvað langat sem ég keypti einu sinni í gatni í gangi bara mjög fallegir og svolítið svona, grófari típa en ég kannski vön að gera. Og þetta er með hælnum sem ég nota mest sem heitir Fish Lips Kiss hæll og er mikið uppáhald. Og svo gerði ég þessa sokka sem eru úr gatni sem heitir Mustache Yarns
sem ég keypti í Bandaríkjunum þegar ég fór á svona prjónaviðburð hjá YouTube stelpum í Nashville með Heiðu vinkonu minni. Og þetta er aftur bara, þetta er svona gatn þar sem þú fær 2 dokkur þannig að það vera nákvæmlega eins sokkarnir. Og ég sýni ykkur svoleiðis líka smá og þetta er líka hællinn góði. Og þessi svona endanum verða kannski á mig en til að byrja með þetta meira kannski svona sýnishorn sem langar að hafa með mér þegar að kenna námskeið. Og þetta er hérna sama gatn, þetta hérna, ekki sama gatn, þetta er sami framleiðandi, hérna regnbogagatni og svo er hérna aukagatn í tá, en þannig var ég að klára dokku. Ég var búin að gera eina sokka úr svona gatni og svo er þetta afgangurinn, þannig ég prjónaði bara svona 2 hulsur og prjónaði svo tá þegar ég var búin með gatni og eftir á ísettur hæll, sem er svona hæll sem maður gerir eftir á sama og maður notar í sokkasnákunum og ef maður er kannski ekki búin að ákveða á hvern hérna sokkarnir eiga að vera eða hvað stærðir eiga að vera eða hvað maður mikið gatni, þá er þetta svona hæll sem maður getur sett bara í hvað sem er, hvenær sem er. Svo er þetta hérna sokkar úr ópal. Ópal er mikið uppáhalds. Ópal er svolítið svona vinnuhestur, getur maður sagt það, að hérna, þetta er svona mjög sterkt gatn, fæst í litlu prjónabúðinni og hérna klikkar einhvern veginn aldrei. Og þetta er aftur Fish Lips Kiss hællinn. Þeir eru ekki alveg eins en þið sjáu samt, þetta er þú veist ákveðin endurtekning af litum. Þannig já, ég er búin að prófa prjóna 4 sokkum á þessu ári sem er ekkert rosalega mikið kannski miðað við mig sem er prjóna svolítið á sokkum, en ég er nú með eitthvað á prjónunum. Og svo er ég búin að prjóna eina peysu sem frænka mín fékk sem var svona nittubúl peysa, mér finnst mjög gaman að nota nittubúl sem var það sem hét lykkjustund. Og ég notaði hérna vassneskat, hún svona, ég seti inn mynd kannski verði ég svona gælla sem getur sett inn mynd á YouTube-vídeói. Hún var svona regnboga með hvítu peysa á 4 ára frænku mína. Hún er bara heima hjá henni. En svo gerði ég líka eina litla peysu. Það var út af því ég fór á útsaumsnámskeið hjá henni hérna Önnu Siggu, Ansi Art sem margir nú að fara á. Og maður átti að koma með eitthvað hlut til þess að hérna sauma í á námskeiðinu. Og ég náttúrulega átti smá uppáhalds skát og prjónaði litla peysu og saumaði hérna út í hana, en ég er ekki ennþá búin að bleita þetta til þess að ná flísalíninu af, því að þetta er svona flísalín sem hverfur þegar maður bleitir það, en þetta er bara svona lítil pröfupeysa. Aftur notaði nittubúl, slægin prjónfestuna, þetta átti að vera eitthvað 3-6 mánaða peysa og svo fær maður uppskriftur á nokkrum sekundum. Nittubúl er sko algjört uppáhald. Og ég skal setja í skýringuna svona nokkra hluti sem ég tala kannski gatni sem ég tala og uppskriftir, ef það eru uppskriftir, og náttúrulega nittubúl sem er uppáhalds. En ég er ekki neinum samstörfum formlegum en eitt svoleiðis, en ég hef stundum fengið gefinskap og ef ég geri það, ef ég fæ það og sýni það, þá tekið það alltaf fram. Hérna er sjalið sem ég var að tala um áðan, sem heitir Vertices Unite og er eftir Stephen West. Þetta er stærri útgáfan. Það eru 2 stærðir af sjalinu og þetta er stærra, en ég hef líka einu sinni gert svona millistærð sem var mjög skemmtilegt að gera. En þetta er bara óbúslega fallegt sjal úr alls konar gatni sem var keypt í eitthvað allt annað, örugglega eitthvað leyniprjón. Ég kaupi með stundu garn í leyniprjón hjá Stephen eða einhverjum öðrum og mér finnst það ógeðslega leiðilegt. Ég byrja ógeðslega spennt, en svo er ég kannski, og ég held að sé út að ég er svo mikið control-freak, að ég meik ekki, ég veit ekki hvað ég er að fara að gera. Þannig að ég held þetta hérna, eitthvað af þessu garni var keypt í Berlín, í Jarnófi Berlín og en ég blandaði því saman í þetta fína sjal. Þetta er svona pínu skárra sjalið mitt. Annars notaði ég sjöl mjög mikið. Ég prjónaði einu sinni alveg svakalegt magn af sjölum og það er ótrúlega gaman að prjóna sjöl. En það er líka svona hlutur sem skiptir ekki alveg máli hvað er stór. Þegar ég er lausprjónari, ég prjóna mjög laust, alveg bara svona fáránlega laust eiginlega. Og þannig að sjöl voru svona tímabilið þar sem ég prjónaði,
því að það passaði aldrei neitt sem ég prjónaði á neitt einhvern veginn. En ég hef nú orðið betri í því að prjóna bæði fastar og kannski líka bara vera aðeins meðvitaður hvernig ég prjóna. Og já, sem bara hluti af því að vera að prjóna og eiga áhugamál sem einhvern veginn verður einhver afurð úr og þú varst svona aðeins að læra hvernig best að útfæra. Þannig að ég prjóna allt á minni prjóna og stundu ger ég minni stærðir eða eitthvað. En kannski þetta einmitt tímapunkturinn til að segja ykkur frá einu verkefni sem búið svolítið lengi í vinnslu. Því að ég held ég rekja það upp, eða ég veit að ég mun reka það upp. Ég kannski segi frá því að ég er með svona mikið svona dýraofnæmi, þannig að ég þoli rosalega lítið af ull, ef ég get orðað þannig. Ég þoli vel meira en ull, en svona öll ull sem frekar hrá og svona mjög náttúrulega, en þá fæ ég bara ofnæmi og bara svona sökkva ég mér augun og eitthvað. En skátegat sem ég get notað, bara ég fæ ekkert ofnæmi fyrir því, og þetta mótagat sem fæst í litlu prjónabúðinni og Natura Knitting sem 100% ull og æðislegt gat. En ég byrjaði sérst að prjóna peysu og verandi lausprjónarinn sem ég þá gerði ég nú samt pröfu sko. En peysan huge. Hún alveg svona, hún á alveg að vera stór sko, en hún allt og stór. En mér finnst liturinn rosalega fallegur, en ég var líka búin að kaupa eitt svona dekkri, lit og hugsa að ég myndi kannski gera svona lopapeysu, græna lopapeysu með einhverju grænu munstri. En mér langar samt í þessa, þetta clay sweater eftir Ósettu. Við sáum hann einu sinni í litlu prjónabúðinni og fannst hún svo ógeðslega flott. Þannig að ég svona að melda þetta. Þegar ég kannski hægt að prjóna allar þessa sokka, eða ekki hægt, farin að einbeita mér okkur öðru, þá tek ég upp þessa peysu og prjóna aðra úr henni og ég á fullt af garni sko, það ekki það. Og þetta kannski bara væri gaman að gera sér einu svona lopapeysu með á eina sem ég fekk tilbaka frá mömmu sem ég prjónaði eins og á hana. Annars á ég enga peysur, aftur lausprjónari og hlutinni passa ekkert mjög ofta á mig, en mér líka bara ofta ógeðslega heitt. Þannig að ég nota kannski ekki rosa mikið peysur, en mér langar að eiga svona einhver eina lopapeysu. En þetta býr í þessari geggjuðu tösku sem Helga, vinkona mín, prjónavinkona mín, á Akranesi, saumaði einu sinni. Kannski sýni ykkur eitthvað meira. Hvað ætli sé hér? Já, þetta pínu fyndið verkefni, en já, ég ætla samt að sýna ykkur það. Ég á sérst frænda sem 15 ára og hann ásamt pabba mínum elska sokka, prjónaða ullasokka, og ég alveg típan sem nota alltaf prjónaða ullasokka sko, en þeir eru alltaf í þeim. Og þessi frændi minn til dæmis fekk þessa í fermingargjöf frá mér í fyrra, en hún fann svolítið þröngt stroffið, þannig ég var að gera nýtt stroff. Þannig ég tók bara upp lykkjur og prjónaði nýtt stroff á þessa. Ég held að minnir að gatni heitir eitthvað Wool Addict, setur ull og bómull, keypti gatni í gangi. Og svo fekk ég líka aðra sokka frá honum, eða af honum, sem ég prjónaði ekki, ammans, móðursystir mín, prjónaði. Og hann var farin að labba bara á þeim, þó þeir séu alltaf litlir á hann, þá bara eitthvað, hann bara með hælinn hér, en hann samt alltaf í þeim, þannig ég var að segja þeim að það væri hægt að lengja þá, þannig ég tók bara upp lykkjurnar hérna og prjónaði bara lengri, og hann notar eitthvað 42-43 og það 27 cm. Ég notar rosa mikið, googla bara shoe sizes in centimeters og þetta svona cirka. Þannig ég að prjóna hinn hérna, búin að gera þessa, og svo ætla ég að það með þess að koma gat á þessu hérna. Þannig ég ætla að taka upp lykkjurnar á þessum og prjóna nýja svona rúmlega tá á þá til þess að lengja þá. Og sem ég hef gert bara, ég hef bara klippt gömlu tána af, tekið upp lykkjurnar, klippt tána af, prjóna nýtt. Og já, þannig að ég hugsa ég klári þetta nú páskana, þannig hann eigi að minnsta kosti 3 pör af
ullasokkum sem passa á hann því að hann vill alltaf vera í sokkunum mínum. En ég finn hinu svona töskuna, já, hérna er önnur, þessi er ógeðslega flott. Þetta er eftir hérna Ragnarsdóttir sem er æðisleg og keypti þetta í Hveragerði. Ég fer alltaf í Hveragerði í janúar að svona ákveðin hópur sem hittist þar, búin að gerast bara mjög oft og hérna erum svona eina helgi og hún Ragnarsdóttir. Ég keypti þetta hjá henni þar og hérna er ég með sokka af pabba mínum. Hann er aftur algjör sokkakall og bara segist þér áður því að gangi sokkum frá mér og hérna eru bara margir sem eru orðnir ansi lélegir. Þessir eru örugglega 9 ára gamlir. Þetta er ópal. Ópalgarni er það sem endist langbest. Öllu garni sem ég hef prófað sokkagarni. En þetta er eitthvað svona sem ég hugsa að fóturinn heldur sér en ég ætla að prjóna bara nýjan hæl og nýjan fót, framfót. Þetta er ekkert svo gamli sokkar til dæmis en ég sjá kannski hérna svo ég er svo pró eins og þið heyri ég tala ógeðslega hratt sem ég gerir reyndar alltaf eins og það er alveg gegnsætt hérna á hælunum og svolítið þunnt hérna undir þannig ég sé fyrir mig kannski bara prjóna nýjan hæl og taka svo upp blikkjur hér og prjóna nýja tá svolítið svona stærri bara úr öðru garni. Þetta er svona, ég er búin að vera með þetta í vinnslu í vetur svona nokkuð pör og sokkum fyrir pappa að laga búin að prjóna nýja tær og hæla og eitthvað svona og hann er agalega ánægður með þetta. En mér langar kannski að segja eitthvað frá þessu garni hérna, þið haldið kannski að segja eitthvað eldgamalt, en þetta er Fróðlík Wolle Special Bláband og það fylgir mér svona styrkingar þráður með sem maður getur þá prjóna með í hæl og tá sem ég hef verið að gera. Og þetta er ógeðslega gott gat, þetta er frekar ódýrt sokkagat og fæst í storkinum. En þetta er svona þýska stálið. Ég er mjög hrifin af þessu. Og hérna, mæli með að kíkja í storkin í mitt, já. Þetta appelsínugula sem ég er búin að nota er líka frá þeim og ég er líka með þetta gráa sem ég var með áðan, það er líka frá þeim. Og ég hef bara keypt þetta sjálf, en mæli með því fyrir fólk sem svona, og veist orðið að prjóna sokka fyrir eitthvað sem er að fara að nota það ógeðslega mikið. Og það er óbúslega fallegt að nota svona alls konar litagat, en það myndi ég kannski bara gera fótinn í því, svo eins og þessi, þú veist. Hafa bara fótinn og svo er hérna hellin og mjög sterku gatni og táin og hérna undir, það sem eyðist alltaf fyrst, úr svona rosa öflugu þýsku gæðagatni. Þannig að svona smá sokkagat frá mér, ég get alveg sagt ykkur, ég er búin að prófa ýmislegt sokkagat. En talandi sokka. Ég er alltaf með svona eitt, veist þetta er mjög flott taska. Hún er hérna, það var á okkur svona kitti hjá Stephen og Penelope sem er prjónabúðina Stevens West og bara stærðin á þessu þessari, ég prjóna oft svona upp úr henni og svo bara einhvern veginn svona tattúmynd og eitthvað mjög sætt. Hérna er mér svona sjálfsmynstrandi eitthvað og þarna er sérst sokkasnákur. Og ég er alltaf með eitt svona á prjónunum út af því maður er kannski að fara í bíó eða að horfa á börnin sín spila blaka eða körfubolta eða eitthvað svoleiðis. Það var alltaf gott að eiga eitt svona heilalaust verkefni. Og ég prjóna sokka á 2 mm eða það er svona fingeringat sem er svona flesgatnir og vind yfirleitt upp í svona kúlur þegar ég er með það svona hérna onni því að þá svona rennur þetta og vel í töskunni. Þannig að já, hérna er einn, mér minnir að þetta heitir Trúnó og Lakkrís. Þetta er Trúnó yfir Lakkrís liturinn á þessu gatni. Ég hef prjónað eina sokka á þessu gatni og þetta er, þú veist, afgangurinn eða bara gatni aðra sokka. Ég get yfirleitt náð 2 pörum sokkum úr 100 metra hespu. Já, klára að tala um sokka. Ég get það náttúrulega kannski. Það verður örugglega einhvern tímann ef ég verður duglega á YouTube meira að tala um sokka. Ég fór á Garnival eins og svo margir og vá hvað það var fallegur og dásamlegur viðburður. En ég fór svolítið svona milli minna uppáhaldsstaða og bað sokkagat, eða bað ekki bara. Ég ætla að kaupa mér sokkagat, hvað ertu með nýtt? Og hún Kristín í Vatnsnes sem með alls konar nýtt. Hún var með til dæmis með svona fade set sem eru svona 2 litlar hespur sem þýðir að þær eru 2 nákvæmlega eins. Alveg eins og ég var að prjóna hérna. Þetta hér var alveg eins, þá er þetta alveg eins. Nema þetta feitar úr einum lit í annan.
og ég á sérst þessa, en svo keypti ég líka eina aðra og hún hérna í Monster Remade pókanum mínum sem líka póki sem ég hef á höndinni og prjóna svona upp úr en ég ekki taka þetta af, nei hér eru sérst sokkar sem ég að prjóna úr þessu sem hann fer svona úr ljósu í gulan og nú ég að detta í bleikan og hælarnir eru líka gulir og svo ég vona að þetta sjáast vel sérst bleikt núna og svo fer þetta yfir í fjólublátt en ég veit ekki alveg hvort að þessi sokkar ná öllum litunum en þá hugsa ég geri litla sokka í kjölfarið og svona prjóna ég mjög oft sokkana mína á svona frekar lítinn hringprjón 2 í 1 og sérstaklega núna þegar ég með svona gatt sem eru 2 eins þá finnst mér mjög skemmtilegt að prjóna það svona á sama tíma. Eina sem gerist að það kemur svona smá snúningur á prjónana þá bara vindur maður það svona hægt og rólega í sundur svona á einhverjum x fresti þegar þetta hægt að renna mjög vel. Þetta bara eitthvað sem gerist þegar maður að nota 2 í 1. Þannig að þetta vastnes svona feit og þetta hérna líka svona feit litur og þetta fer úr svona einhverju svona græn bláu í dekkra og eitthvað. En ég mjög spennt að prófa þetta líka en þetta sérst eins. Bara sirkva liturinn, hún kallar þetta merino nylon sock a faded colorway. En ég nota alltaf sokkagat með næloni. Ég nenni ekki að prjóna sokka sem ekki með næloni og þeir bara endast ekki neitt og minnst það fárlegt. Og þessi sokkar sem ég er búin að sýna ykkur sem ég að laga, þeir eru samt með næloni. Þannig að hérna, mér finnst það algjört lágmark að sé 20% nælon og ég finn líka mikið muni að sé 25% nælon. Og hérna, ég er ekki hrifin að gerviefnum í gatni eða gerviefnum í neinu en þú ert að prjóna sokka þá viltu að þetta endist og þá skiptir bara máli að það sé nælon. Eða eitthvað styrking, það er ekki að vera nákvæmlega nælon sko. Svo er ég með eitt hérna í þessum fallega póka eitthvað fram. Ég fekk þetta í gjöf frá Maró einu sinni. Mjög skemmtileg taska sem svona leggst alveg flöt sem ég fíla. Og hérna er ég með skát eins og ég tala áðan, mikið uppáhaldsskát. Litur sem er ekki endilega svona eitthvað minn litur en ég mátaði sérst þarna í Hveragerði sem heitir Gatni Gaman, minnum mig, jú. Prófaði í vesti, þá var hérna hún Guðlaug Svala, hún var að sýna hérna GK dóttir, Guðlaug Svala, Guðlaug, allavega, Guðlaug GK dóttir neitt, var að sýna hérna hannanetta sínar og hún var að sýna þetta vesti sem heitir Fraktal. Og þess að prjónaði 2 stykkjum en ég bara prjóna bæði stykkin á sama tíma. Þannig að þess vegna er ég með 2 hespur. Og ég er bara í pínu pásu frá þessu því ég þarf að horfa á iPadin línu fyrir línu en ég mátaði það og mér fannst það mjög fallegt og held þessi litur fara mér alveg ágætlega og ég hugsaði að vesti væri svona ekki alveg peysa því mér er allt svo heitt en hérna það kemur, já, ég er bara rétt að byrja það kemur alveg svona, það er mjög fallegt þetta er Fraktal og þetta munstur er á náttúrunni svo eins og sérðu oft í fjöru og annað. Þetta er mjög skemmtilegt og pínu svona óreglulegt. Þess vegna þarf maður að fylgjast vel með. Og hausinn þarf að vera í lagi. Þannig að mér finnst það gott að vera með svona verkefni sem eru svona miskrefjandi á heilan, sko. Já, en svo er nú alveg að vera búin með það sem ég er að prjóna. Margt á prjónunum, en þú veist, sumt eins og þetta vesti, það er langt sem ég prjónaði. Peysan sem ég sýndi ykkur fyrst, margir mánuðir sem ég snerta hana. En bara svona pínu gaman að sýna það sem er hérna og þú getur kannski fylgst með þróuninni þegar ég gera næsta vídeo. En hérna er ég að gera vesti, annað vesti, eða svona vestiskjól. Þetta er líka mjög skemmtilegum póka sem er frá Skjóðum, sem Drífa Pálín og mamma hennar á Eyrarbakka. Ég veit ekki hvort þessi gerir enda, en þetta er alltaf úr endurnýttu efni. Og það var líka hérna Monster Remade, er líka Annette heitir hún sem þetta rosalega góður og geðlegi pókar. Allt úr endurunnu efni, en þetta er einhvern veginn svona pínu mjúkt efni inni og
svo þægilegt að prjóna upp úr þessu, ég hef aldrei pælt í því að það hefði eitthvað áhrif, en ég sem sagt var með hérna svo smá áskorun á Instagram núna í fyrstu 100 dagana af 2025 sem ég kallaði heimagadd og það var svona mitt take svona á afganga en samt ekki afganga, heldur meira svona heimagadd þegar við kaupum okkur alls konar gadd sem okkur þykir fallegt og hérna viljum nota en svo kannski notum við það ekki allt gaddskápurinn minni hér en hérna þetta var svona bara hugmynd til svona að fá okkur til þess að pæli því sem við eigum heima og þau eru að kaupa eitthvað gadd þá er það orðið heimagadd og það er komið heim til þín þannig að enga reglur þannig en það var mjög skemmtilegt og ég held 2 stóra hérna hittinga síðasta var bara í síðustu viku í Tónabíó sem er gamli vinabær á hérna Reykjavík Húsbrugg Tónabíó og það kom bara yfir 50 manns og var ógeðslega gaman og bara sitja í prjóna eða handavinnast og drekka bjór mjög skemmtilegt en já, þetta er eitt af verkefnunum mínum í heimagadd og ég er ekki búin með það þetta er Parachute eftir Stephen West og ég hef prjónað svona áður á mig en ég gaf hann samt eins og allt ég gaf hann og það notaði ekki en ég er svona hugsa þetta pínu sem svona prjónakonu nei, ekki prjónakonu prjónakennara dress, nei, tjók mér langar að vera í svo prjónagleðin og Blönduósi þetta er bara svona vesti sem er prjónað svona framhliðin og byrjar hér hérna og svo aftan á tekur upp þannig að ég skipti liti hér rosalega margir endar, rosalega ljótt en þetta mun ekkert sjást og þetta er svona röndótt, ég mest það svo fallegt að hafa svona röndur á framann en svo er bara svona afgangurinn af gaddninu sem var framan á hérna aftan á þannig hérna er ég komið svona dökkan og svo grænan gráan og nú er ég að klára hérna pínulítinn bláan og ég er að hugsa næst að nota annarkot þessara lita en þetta er þú veist úr þessu sjali svo er ég líka með eitthvað meira hérna eins og þú veist eitthvað svona pínulitla sem ég held samt ég næ ekki að nota núna út af því þetta er orðið svolítið marga lykkjur hérna yfir þannig að ef ég er að nota pínulitla þá verður mjög mjórönd þannig ég ætla að nota svona aðeins stærri en ég er sem sagt nú ekkert rosalega, ég kannski hálfnu hérna nei, eitthvað að hérna tengja hérna aftan á svo ætla ég að hafa kant úr þessu dásamlega DK gaddni sem ég keypti í Bandaríkjunum og ég ætla að hafa kantinn svona dökkan þannig að þetta pínur svona rammar þetta inn það er ekki alveg að marka að sýna þetta svona en ég lofa að þetta verður mjög fallegt og svo verður svona I-cord út allt sem ég þarf að nota hérna DK mér finnst oft fallegt eins og þessu notaði ég DK líka örgulega þetta gadd í kantinn mér finnst annarkost ef maður að gera fingering sjál og það hefur svona I-cord kantur að nota 2-falt fingering eða DK í utanum mér finnst það svona ramma eitthvað betur inn heldur en ef þú ert með einfalt eitthvað tips sem ég hef prófað þannig ég ætla að hafa hérna DK kant á þessu Parachute og mæli með að sko hérna hashtagið á Instagram Parachute það er ofboðslega margt fallegt sem ég búið að gera já svo held ég að sé bara síðasti pókinn sem hérna er mitt úr Stephen Penelope heiða vinkonu gamla og þetta er líka mjög þægileg stærð að póka, svona situr vel þægilegt að prjóna upp á sig hérna er meira skát ef þið trúið og ég er að prjóna innigollu ég er búin að gera bakstykki og 2 framstykki og byrjuð að prjóna bara hérna fram og tilbaka innigolla eftir Vindanits hún er ekki fullkomin, frekar en neitt annað sem ég prjóna og ég vil ekki það sem fullkomin, það er alveg eitthvað villur en ég er mjög spennt fyrir þessari næsta vetur og ætla svona að dúlla í henni í sumar kannski eða bara þegar ég nenni mjög fínt munstur og mér finnst hún óbærslega falleg og hérna já, þannig ég sé hana fyrir mig svona í vinnunni þó að ég sitja nú ekki mikið á tölvu í vinnu en þegar ég gera það þá er mér oft kalt þannig að mér langar svolítið að hafa hana sem svona flotti gallabuxur og ból og eitthvað þannig að já ég held þessi búin að segja ykkur frá öllu sem ég er að prjóna ég er búin að tala um Garnival, heimagadd, Hveragerði
Áfram páskana, ég er að fara bara stutt páskafrí, bara eins og allir, flestir. Ég ætla að prjóna sokkana, feit sokkana og ef að þeir klárast að byrja þá kannski bara litlum sokkum úr restinni af gatninu þannig að maður sjáu svona allt feitið. Ég ætla að reyna að klára parachute líka páskana, bestið. Svo kannski ég geri líka við þessa sokka fyrir frænda. Það er svo gefandi að sjá aðra vera í því sem maður prjónar. Og ég er búin að prjóna gríðarlega mikið magna sokkum síðustu ár og gleði mig alveg svakalega eins og í vinnunni eða bara í fjölskyldunni að sjá fólk vera í sokkunum sem ég prjóna handa þeim. En ég er alltaf í svona prjónuðum sokkum. Ætli sé ekki búin að segja allt. Ég held það. Ég ætla að sjá hvað þetta er langt. Svo kannski sýni ég eitthvað smá gatn í lokin. Er það ekki skemmtilegt? Ok, bara smá gatn. Eiginlega allt sokkagatn samt. En við langar bara svona aðeins að sýna ykkur. Hér er til dæmis eitt sem ég keypti á Garnival. Þetta er Garnival 2025 liturinn eftir hana Eddu Lilju sem var gaddbúð Eddu sem er núna netverslun og hún er að handlita gadd og mér finnst þetta bara óbúslega svona æpandi og flotti litur. Hlakka til að þetta vera á sokkum. Svo fór ég á básinn á Garnival líka hjá Hex. Hex hefur alltaf verið rosalega uppáhalds. Það er líka bara því Ásdís er svo dásamlega sem litar þar. En hún gerir líka mjög mikið af svona sjálfsmynstrandi garni. Og þetta er Barbie Girl. Óbúslega fallegt. En þetta er svona bleikt og svona blá speklað á móti. Spennt að þetta verður á sokkum. Vastnes var með svona kit líka og þú veist, þessi litir sko. Óbúslega flott. Skemmtilegt að hafa svona sett 2 pör á sokkum, 100% myndi ég ná þessu. Óbúslega fallegir og líka kannski svona Garnival liturinn sem var bleikur og grænn. Svo því ég var að borga hjá Vastnes ég alveg, ertu með eitthvað nýtt? Meira nýtt svona sokka? Og hún bara, já, ég er með hérna mohair sokkagarn. Merino mohair og ég er nú aftur með þetta blessa ofnæmi þannig ég get yfirleitt ekki prjónað mikið úr mohair. En ég er svolítið spennt að prófa bæði liturinn sem heitir út á galiðina og þetta er 55% merino, 20% mohair og 25% nylon. Og ég er svolítið spennt að prjóna einhverja æðislega hlýja mjúka sokka á þessu. Og ég er mjög spennt að ég fá ekki mikið ónæmi en það kemur í ljós. Ég get alltaf verið í því, ég get bara ekki prjóna úr því. Þessi er líka frá Hex. Þetta er hérna jólalitur. Og ég prjóna svolítið jólasokkum og ég mæli með að ef þið sjáu eitthvað svona jólasokkagarn að grípa það. Það selst alltaf mjög vel. Þetta heitir leiðindaskjóða og þetta vera jólasokkar. Og svo fór ég á systrabandabásinn og með systraband alltaf með æðislegt garn. Og þetta er svona plöpp sem ég veit ekki alveg hvað maður myndi segja á íslensku en svona juicy sokkagarn space sem er grunnurinn sem hún litar svo á en það er 15% nylon í þessu sem er ekki sérstaklega mikið en ég myndi þá bara nota annan lit í hæl og tá en þetta heitir Húpa Búba og hann er sjúklega flottur. Svo frá systrabönd út af því ég keypti mér daginn svona eða maður minn gaf mér svona vaxjakka, ekki alveg vaxjakka en svona þannig stíla jakka. Mér langaði í, þetta er 100% mulberry silki. Langaði svolítið í svona eitthvað klút, ekki sofískarf. Eitthvað svona aðeins fínlegra. Ég er búin að finna eitthvað sætt kannski Hallgrímskirkja sjalið eftir Hói Locatelli. Það getur svolítið flott úr þessu. Eða eitthvað annað, en þetta er 100% silki. Og í svolítið léttan klút, held ég þetta verði. Svo líka hjá Vastnes, þetta er líka svona faded colorway. Svona eins og ég sýndi áðan það sem voru 2 nema þetta er 1. Og þetta er svona einhvern veginn græn, fjólblátt, mjög spennt að sjá hvað verður úr þessu. Svo, og það ég fekk þess að hérna í afmælisgjöf daginn frá vinkonu minni. Þetta er Kremke Lazy Lion
fæst í litlu prjónabúðinni og hefur líka fengist í Maró og þetta frábært sokkagarn. 75% ull, 25% nælon og það aftur svona plump og juicy, mjög gott að nota þetta í sokka. Og svo fekk ég þetta líka í afmælisgjöf og ég áreindar aðra svona. Þetta eitthvað svona faded garn úr litlu prjónabúðinni og virka voða svona juicy líka, pínu kannski gróft, en ekki gróft, en svona kannski svona gróft með að vera fingering. Þetta agalega fínt, en ég sagði held í áðan að ég næði 2 sokkum úr 100 metra hespu, ég meina 100 gramma hespu. Vanalega svona í kringum 400 metrar á 100 gramma hespu á fingering sokkagarni. Þannig að já, þetta eitthvað svona fade sokkar líka. Leinstu nord, eitthvað ítalst. Þannig að ég alveg eitthvað garn til þess að prjónusokka og ég get alveg lofa okkur því ég mun alveg halda áfram að prjónusokka. Og ég vona að fyrst vona ég að ég vinni þetta myndband og setja það á YouTube. Og ég vona svo einhver horfa á þetta. Og mér finnst þetta það skemmtilegt að ég gera þetta aftur. Ég ætla ekki að afsaka mig, en ég tala hratt og veður einur annað. Þannig ég bara og ég ætla ekki að afsaka hvernig ég En þú veist, vonandi nennið að horfa. Og ef ekki, þá bara örugglega finnið ykkur eitthvað annað að horfa á. Takk fyrir að horfa. Ég set alveg reglulega eitthvað inn á Prjóni eða Instagramið með að fylgja því. Og svo bara subscribe and like, eitthvað, hvað segir fólk á YouTube. Takk að minnstu kosti fyrir mig og gott að sjá okkur.